Aduh. Ini pengalat ini menang ya. Sareng-sareng ngomong. Om Swastiastu, dumun. Nggih, suksma. Nah, puniki alit-alit manten sané bicara Om Swastiastu. Sané lingsir-lingsir déréng, sira ya kang kayun ngucap Om Swastiastu. Tunas ican titiang ring Ida Betara niki, mangdané ragané séhat lan sugih. Om Swastiastu. Nah, suksma yén sing ketang tan minyak. Ampura dumun. Kadi titiang purun kadi mangkin polih ngayah driki wénten malarapan antuk Grabah Gong Maheswari Kabupatén Gianyar sané kapicang antuk raga Ida Bapak Bupati dan jajaran Bupati Gianyar. Wénten inggih kadi mangkin gumanti kadi titiang suksma rikalané Ida Betara katuran pangrajeg karya niki ring Pura Puseh Kelinci. Patut? Sangkaning manah subakti titiangé, samaliha sangkaning prajuru duéné puniki, nami Jero Bendésa prajuru dinas pangabih sareng sami, dané Jero Bendésa duéné jejeg. Naminé jagat duéné rahayu kerta sapunika. Sangkaning jejeg jagat duéné kan, sangkaning dané Jero Bendésa, kénten. Kapica lantas titiang kopai. Patut? Oké, sangkaning jejeg dané Jero Bendésa, titiang kapica kopi. Nah, oh, kurang Jero Bendésa, pica dané. Aduh, karena menika sangkaning aturan-aturan dari Bapak Bupati, kesalahan puniki, suhun titiang nak kumis. Loh. Aduh, tumbén titiang uli selaé tiban dadi nemu, tiba kumis nyempang. Pak Wardana, suksma Pak Wardana, sangkan ragané titiang niki, mayah, usaha prajuru sareng sami nunas, yén drama gong dan benjang dumun, aduh, demen atin titiang niki. Tiga anyang saé, yén ngranakan pamargi yadnya duwé niki. Maka sami kelawan titiang tedun nonton, kapertama ngaturang ayah ring Ida Betara, ngaturang sembah subakti ten kénten. Nah, titiang perkenalkan dumun, wastan titiang I Regik. Kalian adan désa, yén mangkin adané duwé kan I Putra anu-anu. Bisa 3 senti, titiang wantah I Regik. Titiang menyama, titiang sareng dua, wénten raga titiang ayah iriki, pamekas. Ya. Mémé. Begitu? Demen kan dadi pragina kan liu nak mabalih. Demen. Ampura, demen. Niki adin titiang wastane I Redug. Nyak foto aja. Kéngkén né cara foto kan pesu nyak. Wéh, Gug. Oh. Yén bener lakar tangkil ka pura. Bener. Ingetang to lakar makaos mai ka pura. Yén kaos. To. Ngleklék ka pura ngaturang makaos kaki. Mai ci ka keriki nyatat nama sing bo kan. Yén kaos ibu di baes nih. Oh, baes to. Wéh, dadi ping sining, wéh. Ping mani-mani yén ka pura. Bener. Lakar ngayah patut sikaden. Kasih emoji. Oh, pembersih. Ah, lengeh kolon Cina. Betawi, Betawi itu bener ngalih emoji wae. Oh. Dia ngalih emoji blék. Ini mau besung senam. Ci mau dakwah menang nih. Aku mau yang baik senam ci mengawan. Oh, wadah, jadi. Sama jalan yang ngayah, pas tunggu yang ngayah. Kéngkén. Semua mau pesan dengan ibu kan. Kéngkén dong. Mama. Wéh, mama. Wéh, wang mau mama. Mama, mama, jangan ngayah, ibu kok pergi. Mapan tumben jangan ngayah. Begitu. Supaya sing wadah, konyang wadah tas. Wéh, masak kamu pak dompet, pak sing apa ada di rumah. Wéh. Kéto masih jangan ngayah. Oh, kéto, mama. Bener. Wéh, barang ada sida bocah lu jangan takut. Kéngkén. Mama. Mama. Mapan bocah ini kamu nih, aduh, beli. Tapi keprak kurang ya. Wéh, ada nggak udah kéngkén. Kamu nih sing mumbah, mana nih sumbah. Akal ada ai maksud lagi, ya. Begitu? Tuh, belus kamu caluk cang amin kok, udah cangnya pas. Wah. Oh, berarti udah kamen cainé ngamin. Iya, itu langsung mau direceng. Lo mawinan seneng. Eh, jadi pinjam wéh. Tuh. Lah, hati lah, lah, hati lah. Benarnya benar. Ka pura manjus. Sing kaden pang nyak kedas. Nah, jelék-jelék kéné cang idup di désa, nu bersih lah. Oh, harus bersih lah, kok. Di samping itu di penawar, apa mau cang apa di pengayah-ngayah nih? Wih, coba ditakonin cang apa mawinan cai adin beli lambat ngayahké mai. Nah, niki pamingau cang ngelagai baru ya nih. Ngelagai baru ya. Jadi apa? Kita kan ini lah cang ngeluarin Pak. Wih, begitu? Pokoknya segini cang jebok traktor. Wah, Nyén aja jebok. Oh. Tukang traktor tuh. Cang anak buah dia. Wih, dong, dia anak buah di jebok. Yé. Adi patuh bosé selem, karyawané bé cangané selem denges. Wéh, Engkén. Suud nang kéné maké traktor mapan sing provinsi. Oh, sing provinsi tuh. Bener. Begitu. Jani lén kaé, kan. Oh, apa nih kaé? Usut-usut jet. Ada kaé usut-usut jet. Mantap. Maksudnya apa nih jet nih mudas? Jet Korea ada di sini belum, di sini dalam. Sing jet do pilih, sing mulus-mulus. Yang namanya jet siapa tahu. Yang namanya jet siapa tahu, oh, jangan mulus. Nak bisa korengan, ih, jijik, jijik. Pas demen jang, kali cang kayak usut-usut jet, aduh, ada kele cang, angkat kene selem kulit cang. Oh, menegeng, bener. Begitu engken. Termasuk lumayan aneh-aneh. Oh, lumayan. Oh. Engken. Wih, nega nenek buat kayak ada ibu-ibu. Engken. Bos, peteng apa dah? Jam rasa sedang kena kepot. Sedang kena kepot. Bener. Panas gedé. Ibu-ibu sing ngaba banten. Ngaba banten. Ngaba banten. Bos, saat kena. Masalah dia. Bener. Beda, Ben. Ide dulu, kan? Kengken. Pak, Pak, pusuang, jalan depan nunggiang. Pusuang. Berpikir cang makelo. Kengken. Pusuang. Masa ci kengken orang pesuang. Ih, cang ada orang pesuang. Oh, milu gitu, Cak. Ya, hati papa nih kau. Mungkin nang pesuang. Nang pesuang kengken. Eh, jenang cina. Bener. Di mesuang apa to? Orahang mesuang montor, cang juru parkir. Ya. Aduh, pada cang, kadén cang kina, kadén cang nak cara sentul ulung di biasa. Kéngkén. Ngeres potongan cin. Wah, ada ya, pesuang Pak, pesuang Pak, di rami lagi mesuang, siapa mau? Iya. Woi, udah ngatur kok. Nah. Lén alit-alit bini sing gitu. Nak ngajak anak orang seni budaya Bali apa ben drama gong. Wis seneng dramané. Oh, bangun main. Wah, satu tambah satu kita. Dua, dua kurang satu. Hah? Dua kurang satu. Hei! Salah. Salah. Dua kurang sik, perot. Hah? Dua kurang sik. Wéh, yang udah kan jadi aja mau belot, mau belot. Salah guru kan ini tak mau nih. Yé, zaman jadi, jangan zaman teknologi canggih. Benar. Yén cang ajak cai sing nawang apa? Benar. Yén nik-nik jani tutatet, tutatet, besaget, dini ditu saget, ngumpul. Kalangé raga mapan teknologi. Tapi raga sing milu dadi sing dadi lepas, jani harus tua dong. Nah. Sing orang ketinggalan zaman. Betul, ada cara dagang ini meneliti. Benar. Luar biasa persatuan dan kesatuan. Krama duéné sing wantuk dané prajuru sareng sami singgah karya duéné mamargi anggar sida sidaning daun galang apatang. Inggih tunas tepuk tangan. Hé, oh, mapan tegas bahwa sida nanggung. Saja no. Pang sida tu semanggang kabeh sida nanggung. Apa mirip yang tak apa pang sing keduken, pang sing kasih. Makasih ada ini kau. Benar. Iya, iya lah. Aman. Parekan gelah sayang mapadanu. Yan di pulangan jani marasa ngayu bagia gelah. Apa né mau? Mapan paman pinaka parekan sayang. Semeng buka jani suba napak lakar nangkil parekan gelah. Nah, parekan paman mapadanu bangun sing larang medal. Paman. Yén muné té para panjak gelah makejang. Nyihna yang subakti, sekala niskala, wahya diatmika, yén sing sangkana subakti, kanguriang kéné liu pesan sumuluh, lakar ngaturang bakti, nunas ica ring Ida Sang Hyang Rama Kawi, sing mulyane patut abiang abiang. Dua nang Ratu mati sida ngamargiang saged gedé ngrabak usaha larapane duaning Ratu eling ipun ipanjak maka sami. Ratu mati kasih masih ipanjak mati. Niki wakas konangan kali panjang sami. Aku sendiri. sisih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Apa té mahawi? Paman mirib sing sah, kénkén baos déwata-déwata belahan sakaliwat. Nah. Yén alian di pisamu, da kauripan jua tuatu ya. Jani gelah sida lakar jangkep alaki rabi, lawan yadi dia halus wali. Bener. Nah, done layang liang di sajeroning paidepan. Nah, dumadak. Lah, pinaka dalam jagat ini di puri kauripan. Nunas ica ring para leluhur, déwata déwati makasami. Dumadak gelah katuntun, sida gelah ngamargiang satu-satuning suputra. Pamekas ngetésan para panjak gelah ajak matiang. Pang sida dados Nih, belum mau kamu. Jadi ini, Paman maka dadua kadén suba paskas ini. Iya, di serahina oneng-onengané ada di tetamanan. Nah, yén alian di pasasihan, jani sing sasih Kartika, sasih papat, makejang bunga pada mekar, pada kembang. Nah. Nah, jani kayun gelah sing jaga lén, dot percuma kelawan yadi ditu di tetamanan. Sakéwala paman malu. Ngetosang nyekana, kuningan gelah lakar percuma kelawan yadi. Sakéwala gelah ka pamrajan agung malu nunas ica. Nah. Sakéwala sudah diminta nambah. Kemudian paman jak bareng temu. Ada di jaga boleh dong, tidak nyaman, kayak gini. Sing dadi bener melaksana buka kéto. Jani pang ada masih ngiringan gelah. Lakar nunas ica kema ka pamrajan agung. Kok jadi makin, kok makin? Sana gede, pang dari kasih. Kurang alim. Nah, ya, coba kita lihat. Sing sandang diri sanget majeng lan pautudan. Jelé melah ada nanaka buka gelah diri di puri. Tuah mula bibi panyeroan gelah. Anu serah ini. Nénten, nénten, mana dijaga maju. Niki téh awinan palungguh cokor Ida sakadi saja kayun gelah iki. Mangda panjak makejang pamekasné ada dini di puri. Nyak lantas pada sagilik sagugu, salunglung sabayang kaca. Sadirasa, bungah kami nganggur, pada tanpa neda kayun gelah neton panjak makejang. Ratu Agung Istri, padahal sakadi baos Palungguh Cokor I. Banyak-banyak Palungguh Cokor I. Ngaturang pangubakti ring Palungguh Cokor I ring puri Kediri. Duaning Palungguh Cokor I wicaksana. Sampun Nah, pang sing sangkaning gelah, pang sing sangkaning bibi, ada nelantas nanging ring pamargin ring kuit uling jagat. Pang sing sangkaning bibi, Lan gemening jani, da surud-surud ngrastiti bakti, da surud-surud nunas ica ring Ida Sang Hyang. Sawira, masih manadi manusa, mula ané mautama, apan ada maunduh ring kecaping sastra. Apan iki dadi wang utama juga nimitané mangkana Maka sadamaning suba asuba. Pang sing poso panyuajian sing lantas mawiguna jelekan ping buron mengkawi. Patut pisan sakadi baos Anaké buka gelah nak masemaya. Kalau kekini, tuni semangan, suba Ida Hyang Agung ngamikayang, pacang lunga punika kos. Hei, suba dulu. Yang kemudian, Jeneng lo sing mangsit-mangsit, memang anyang-anyangan. Sing udah demen belié, takkan ada gila, kan? Masa babulan sing ketemu, siapa tahu dia rindu, gitu loh. Nah, masih lagi motor, nih. Jadi ini tinggi. Sing babulan sing ketemu, siapa tahan. Main, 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 main. Loh, motor lo gak bungkar ke gini, Pak. Sugra Ratu, waduh, jelas sing runguang paman kalau nepukin Ibu Sari. Mai metakon gelah mara, apa metakon pakai paman. Udah ngeraga, bangkir mai. Koné, semaya mara gelah lakon. Dia nak awak klinik, awak ni. Ha. Sepeda motor. Sepeda motor. Enak, nak istri. Sampai ni. Goceng, doli. Tinggal motor, sepeda motor. Ada sepeda istri. Goceng, doli. Yang saja membawa kita cara atur di taman, berarti jelas yang berdaya. Sari, adi lén-lén kéto, kén déwék diri Sari. Wih. Man. Inggih. Dadi sing madaya, kan? Komén jani adi masemika sing luung. Yén rereh ini kuat arin Palungguh Cokor Déwa, begitu Palungguh Cokor Déwa rauh, sampun rauh apa arin apa Palungguh Cokor Déwa. Inggih. Tergantung, Jo. Lah, nak gua sari, ngiring Déwa Agung Istri. Ni, kénkén, cara tuké anyut pati grapé kadi puri. Mangkin kuangan ditu di jaba. Suba gelah tutug kanti ban-ban montor kema mai, mara inget buin mai ka puri. Bani, ampun, kata, kata kuning, kata mriki, saya tengah-tengah ini, kata. Eh, Bibi, nak ngudiang jeg makenyat-kenyat apa nih? Eh, jeg cara dadan kelametan. Nak ngudiang mabalik puri, ha? Ulian yadi jangkep, sing Ida Sang Hyang Widhi, mawastu gelah prasida laki rabi. Nah, nah, malu ada yang aneh. Ada apa nih? Ngidupang layah tan padulang saja anu kéngkén. Napi-napi sing nawang ada apa? Di subané pragat demen suud maseneng-seneng ditu di jaba. Mara buin mai ka ditu di nampi sing nawang. Ini masih ngalih. Jadi, dia haknya suari Déwa. Keselengakan beli nampenin buat raos Déwa nih. Maseneng-seneng ditu di jaba. Malaksana ané kangin tau. Nang nén malu. Beli buat nawang. Nyén ané matur ring déwa. Kombén jani masebeng buka kéné, ha? Napi malih atur titiang ring inggih beli. Yén banyak sané matur mriki ka puri, mungkin titiang nénten mangkin nika. Yén niki pasekala parekan beliné sané matur. Beli, puniki nggih. Yén sampun beli ten cukup dengan titiang. Wali angsal titiang mangkin sampun titiang kota di puri jaga. Nah, ngarang-ngarang itu. Dadi las déwa lakar dot mawali. Sekalian seken bicara jani. Beli dot ngawang. Yén durus saja parekan beliné. Maku matur ring déwa. Mawastu déwa mesti kita buka kéné. Antos. Beli dot nyinayang. Waduh, ini dia. Nyaman juga ini, waduh. Alih kan. Matur nang apa nah? Dok lagi nih, bobo. Nggih. Nang mai malu pakai marepin gelah. Kénkén raos gelah marep tekaning paman. Pang tangkil tekaning adi, uning ayan. Gelah dot pacunduk. Sampun titiang rawuh, sampun matur titiang Gusti. Basaken. Nggih, napi to? Jani gelah dot nawang. Yén bener dadi apa di sini? Dadi parekan. Men yén paman jelema muani apa lu? Sakan muani. Yén alih bener né, paman anak muani. Kancut pamané patut nelantang. Nah. Kemudian mungkin pamané sangin maka kawan yani. Lebihan, si Mami, lebihan. Ada matur apa ya? Ada. Mas Mario, misalnya matur ke Ida Déwa Agung Misi, Ida Déwa Agung Putra, nanging cewek anak istri. Ya, kan, mesti matur, nah, ya. Jangan nak matur amun-amuné. Ida Déwa Agung, Ida Dané Agung, dikasih sepeda motor, anakné ngebonceng dori. Ada nak ngebonceng di muka? Ya, nah, Ida Déwa Agung Putra, dikasih sepeda motor. Wénten nak istri, entah siapa, kan uning yang jelas nak ngebonceng pasti dori, pasti ngendut. Wénten nak ngebonceng di muka. Mudah-mudahan datang nganén lho. Ida kan wénten nak nganén, nak dong ngegandeng, wénten makan. Kan makan. Terus kedua kang paman ané matur. Kemudian matur nang boyo-boyo tekan di adi. Hah? Mati di tiang duduk kan? Kita yang ini yani, tapi sakti orang kayak bilang itu sakti. Pejantan juga sakti, sakti. Dong suba. Ulian rahayu. Kena pamané. Pesu raosan sing. Dong suba ya. Tidak dinawakan kita. Nyalin karo sampun pati kacep sané wau titiang. Nanging mangkin sané nénten patut aksamaya. Ampura dahat. Purun titiang mutur sapunika, manah titiang mungguhin di kayun Ratu Pati Pesta. Jadi Ratu sapunika. tiang. Tiang ngejak sari. Jani bareng malu kayang kudu keperantangan. Pang pada luung bener menyama ajak kami. Barang-barang tiang tuh. Bener. Paling tiang kawan. Jadi, dia Padma Suwati Dewa, pengantungan dia permanan kulianan. Manut kadi baos Déwané busan. Sing nyandang Déwa lakar mabaos buka kéto. Jelimlah I Déwa gumanti wantah somah beli. Sing nyandang Déwa lakar mabaos. Aksamaya titiang. Sangkaning tresnan titiang kalintang. Nika sami makawin. Yén wénten anak istri tiang sami. Ring kelangan buka jani, beli sing mapisalah. I Déwa marasa sing luung ring sajeroning pikayun. Duh, mulané dot apian beli. Mapan kalintang tresna, depan di ajani-ani. Dumadak sih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kemudian beli lakar madua bareng ngiring ragan Déwané. Matur suksma. Yén yukti kadi asapunika. Nggih. Yukti kadi asapunika. Agung Gusti, Agung Gusti. Amroyang titiang. Tua rasa ten sida matindak. Ngumpul tokoh déwa tatkala masesaya tadi. Ampurang pisan. Man. Kemudian paman matur buka kéto marep tekén gelah kéto masih tekén yadi. Yén sing ada ané mabuat, tu kadi paman itu tuli gelah ketetamanan, masesanyan ngajak yadi, menapa adalah kegunaan paman marep tekén gelah. Madaging kadi wecanan cokor déwa ring titiang. Puniki bobot pisan napi mawinan sapunika. Wénten utusan saking jagat Depura ring linggih Ida Hyang ring jumatuan cokor déwa. Né ada utusan inggih Ratu Agung. Men isin pawecanan Ida Hyang Lingsir men kénkén. Ida Hyang Lingsir makingkinan jaga ngwangun karya agung ngedep linggih mapadudosan agung jagat. Yén di pelengan jani beli marasa gargita, lakar nampénin atur yén i paman. Men, men paman, aturang atur paman. Nika sampun Ida Hyang Lingsir mabaosan ring utusan duéné, mangda cokor déwa gelis mrika ka jagat Depura. Napi mawinan sapunika? Duaning Ida Hyang Lingsir ngiri rika ring puri kaduénten nyamé. Yén sampun kami. Ratu Gusti Patih, mangda wénten iri ngajekin karya duaning Ida maraga istri. Ida Dwagung mangda Ida budal sapunika. Duaning sapunika manah titiang raga. Déwan patut Ida Hyang Lingsir mabaos sapunika. Napi mawinan sapunika? Men, men. Asiki cokor déwa, kita peradana tunggal. Nah. Maka kalih cokor déwa, nanak mantu barep. Ketiga, mangda polih cokor déwa, melajah kakangga, ngamung karya agung sapunika, gumanti ketua kayu Ida Hyang Lingsir. Men. Yén lak kéto, Atur Paman marep kéné gelah. Yén aliang di paida, gelah kelawan i adi suba madan pragat, nglarang di puncak, alaki rapi. Jani apang sida yén gelah ngrastitiang, tur maning nyaksiang karyan gelah lingsir, patut gelah lunga ajak dadua yén Paman. Yén sampun kadi asapunika, mangda nénten kasép ngiring. Ini mangkin, mangkin, mangkin dumun. Sadurung Cokor Déwa mamargi wénten atur titiang. Gumanti nyantuni indik pamargin Cokor Déwa. Duaning titiang sampun polih mapinunas ring Ida Bagawanta duéné. Yata kocap katina né mangkin ten ila-ila yata menuna selat segara gunung. Duaning rahina né mangkin madaging kala nauk, iki pegat kala caplokan. Ila-ila nak nekal jaka mamargi doh sapunika. Ngendang becik, kuasa kane mangkin dadi mamargi sapunika. Ndayang kayun-kayun ratu-ratu. Itu kan Paman atur, sing kuwung anak. Boleh dong ninggal gelah tadi. Yén jani buin ngalih padéwasan, yén tidak, buin ada déwasa dulu. Inggih. Yén pati suwun kadang. Yén dados tunas titiang, mangda liwat kémanten rahina mangkin, bénjang titiang jaga ngiring Cokor Déwa. Nggih, puniki san. Niki pacang ada atur ipun, mangda titiang pamit dulu. Niki sampun nyantos déwasa ayu punika. Nggih, titiang salah. Indayang alon-alon di Déwa Bakti Kayun. Yén Déwa ring riinan mamargi, rasa beli ané sing ngelah tongos. Yén pada kletekan, benesan atur yéné Paman. Sakéwala Paman, mapan kedeh kayuné i adi, pang prasida patuduk ring Ida Hyang Lingsir, ajeng muang gelah. Déné gelah mawali kén Paman. Tunas ring Ida Hyang Lingsir, pang sing sangkaning padéwasan, gelah kelawan i adi, nemuang kabiahparan. Iya. Yén sampun punika gumanti Ida kayun Cokor Déwa, mangda nénten sangkaning yasa kertin Cokor Déwa antuk pamarginé mangkin. Saja. Nggih. Titiang jaga nunasang ring Ida Bagawanta. Mangda kamargiang pangepah ayu pada. Nah, yén kéto, dumadak sih Sang Hyang Parama Kawi, gelah kelawan i adi labda karya, Paman jani sukserahang gelah puniki. Ini dumadak, dumadak. Dari parekan. Iya, iya. Nyai Panyeroan. Hei, nggih, nggih. Melang ningehang munyin bapané. Pang sing yén sanget sing macelekek mapan bapa kang angkel ring nak lingsir. Kepah ayu déwasa. Kéwala bener pariatur. Bener kerenan ngiring Ida. Pek padi ada sipta apa aja. Dia kaki kening apa tadi. Ingat si matur. Inggih, bagian pikiran bagi matur. Pramada buat bapa bernikah. Jadi sida anu kebagi Ida. Ini sapunika titiang pamit kemaki. Lautang Paman mendaki-daki, Paman. Yén aliang beli sekitar pesan. Yén begitu lah, laut. Ini perjalanan bareng Déwa ngaksi. Ini ada bikin kemar kalintang tegeh pesan. Ada di tengah alas, sinah di alas kalintang batu gabung. Jadi kamu sama kamu. Woi. Tugas ini belum, jani daja. Sugra pakulun Ratu Betara sareng sami. Wonten yang sabar. Perkenalkan, titiang Wayan Bandul. Uli Karo. Oh, uli berani. Yén ida dané. Woi, apa? Yén ida dané, bénjang. Rauh ida Betara saking Karo. Mantan tiang akan ngiring. Ampura. Wénten akéh tiang. Wong. Wong. Kéné, yén ajak ngigel. Bagat medoré, ida kantén selah. Mara liu yang berkenalan. Kéweh. Nggih, wih. Jani Klikiné sing Karangsong, jani ramé luar biasa. Tepuk tangan untuk Kliki. Bi, nak terus ramé di Kliki kok. Apa ibi Karangsong ini? Ya song tapi ramé. Di ramé ada song. Cacak sing ngerti munyi belit-belit. Yén ramé ya tetep ramé, yén suung tetep suung. Di ramé ada suung, di suungé ada ramé. Kéngkén artiné? Sing tawang. Patah. Inggih, swastiastu, semeton titiang sareng sami riki ring Kalikai sapunapi gatra. Di Kliki sing ada nak jaba. Apa maksudnya? Yé, Kliki itu viral dengan nyéné cocok. Nawang di belakang tuh gedé-gedé. Jadi gini. Ale-ale jajan. Main ale-ale segala kopi sing main mah. Bo man kopi, bo man ale-ale kangwang. Kangwang kéné yang keadaannya gini nah. Belang bareng. Oke. Apa? Nah, sing dadi mana? Sing dadi, jadi wo sing aba pis ini. Mabat tadi panitia. Iya, ibu cang nyumah ini. Nyumah kan maksudnya? Iya, pang ramé kan cang ngigel nih, ini cang ngigel ibu ini loh. Berarti ada lagi kalangan ini. Wow. Aduh, saya mau balik. Sing ada sing mau balik, oh. Gas nih, gas caru Resigana cang sing main. Oh. Cang masesangi pang maan meliner ini di kalangan, cang pang Resigana meliner ini. Menang pedaging iki. Hah? Menang pedaging iki. Sing. Kena itu mulang pakelam ini di Kliki, tapi sing ada nang angwang. Wih, ternyata ramé jani. Apalagi cara jani karya ageng. Oh. Ci jak cang maan ngaturang ayah. Ini cara jani ngibur Drama Gong Mahaswari Kabupaten Gianyar. Oh. Iraga harus bisa menginformasikan suatu program yang diberikan oleh Kabupaten Gianyar khususnya untuk masyarakat. Oh. Jani, yén cai terus nutur kéto, Hah? Ngibur malu. Ngibur apa? Nén, nutur. Ama, apa itu? Mecimpedan. Mecimpedan. Mecimpedan jadi nyén yang menang nyawa. Kang Mang Upah, bos gedé nih, bos gedé nih. Ngoyong, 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 sing, sing, sing. Ngoyong, keluar orang. Anak-anak nih harus mecimpedan, Bang, ini. Oh, mecimpedan. Iya, anak-anak. Yo, wes. Yo, wes. Besek, wes. Kéné kok. Ci ngono ning ida ngayah sing menang. Sing. Nah, yén mula ci saja dua, hah? Cang matakon kén ci jani. Apa takon? Nah, jani apa di anu nenenan di ngerémné mati jak onyang, di majalani idup jak onyang. Ah, yén ngerém mati jak onyang. Yén majalan idup aja onyang. Nah, ulung di terakhir. Pelih. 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 Mun apa? Sing ada unduk gitu. Kapal terbang. Coba kapal terbang ngerém di duur sing ulung. Mati ya, nah. Oh, gitu. Jadi Oké. Kéné. Kan magigi. Magigi. Mabatu di tengahné. Mabatu di tengahné. Dadi anggon jukut, dadi sing dadi daar. Apa to? Oh. Bekecot. Nyak magigi. Ini. Itu bekecot. Itu ada singkatan kon gitu, gitu, nah, kok masuk akal. Matan batis. Sing. Bubul. Eh, nah, apa? Sing kawan cai. Sing. Ah, rusak barong ben jukut. Nah. Sing kawan cai. Eh. Jukut nangko berek. Apa jukut nangko berek? Mun dadi anggon jukut, kalau sing dadi daar, percaya aja kon. Harus mau masuk akal. Oh, bang masuk akal. Nah, nah. Nah, saya mau takon kén ci jani. Oh. Apa di ngamahné ngep, di sing ngamahné ngang? Nah, gampang. Apa? Sepit. Pelih. Catut. Nah, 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 nah. Apa di ngamahné ngang? Di. Akéh iki. Apa di ngamahné ngep? Apa di ngamahné sing nyak pesu? Di ngepné pesu. Catut. Ah, sing. Pengetep kuku. Sing. Men. Apa? Sing kéto, sing benar to. Men apa? Nak mau kecuh. Adi kéto. Boleh mau kecuh. Udah. Oké. Nah, nah, masalah bungut jani né becik jani kan. Bungut, bungut apa sing magigi? Bungut apa? Bungut apa sing magigi? Jelek-jelek awak yén bungut sing magigi, bungut ompong ada. Belih. Bungut bang. Bang ini betul sih mau bungut. Sejabané bungut cigé kéné. Oké. Nah, nah. Apa magigi kalau sing mabungut? Bang, bungut. Ah, sing. Dia nak magigi kalau sing mabungut. Bang, bungut, bang. Hei. Bungut dia. Botang sing. Wah. Udah gaji. Nah. Apa nak orang bungut udah gaji? Nah. Iya magigi, tapi sing mabungut. Motor Supra. Pelih. Pelih. Apa lénan? Ya magigi, kalau sing mabungut. Apa lénan, apa nak magigi sing mabungut? Apa lénan? Gigin motor. Motoré teka ci mabungut. Sejabané bungut ci kéné. Neng, neng, neng. Apa ben, apa ben pedang ci? Nah, please, man, please. Man, please. Jani, ya. Eh, ada ben jani. Oké. Apa di ngamahné ngang? Di sing ngamahné masih ngang. Nak mati. Sing ada unduk. Mun onyang bengang, sing onyang bang mati. Sing ada unduk. Mun apa cara tim? Sepit, wong. Adek. Bang apa? Wéh, pang sing nak jam 12, pang besuud, nah. Oh, saja Ida Betara, basa sai mau gadang Ida Betara bekiap. Banyakné ngantuk. Sing dadi sing ngantuk banyakné, neh. Di pura sing dadi ngantuk. Yén be jumah jak purané mara dadi ngantuk. Lén to, lén bahasa. Men. Ngantuk, lén jak jumah lén. Yén ngantuk di pura ya. Yén ngantuk di pura ya. Oh, jak lesu. Yén ngantuk jumah lén. Oké. Melali kepu. Ijo. Kepu. Kepu ijo. Pules. Nah, iya. Apa bedané kenyel nak luh ngajak kenyel nak muani? Apa beda? Apa perbedaan kenyel nak luh ajak nak muani? Pelih. Sing tawang gitu. Yén nak muani. Oh. Yén nak muani. Pelih. Yén nak muani. Yén nak muani lelak adané. Yén nak luh kawan siapa adané? Apa adané? Capek adané. Tidak nyerempet, nyerempet. Dogong. Gremong kata mau ngelantur. Betul. Dogong gol. Gol. Gol, gol. Igelan kelas Ji kuda to. Ais. Sing nawang ngelah kati ka gumin keliki ngayah ngaturang ayam misi jet, jet. Dia ngigel, sekarang naik ngigel. Dadi raja. Besar barak, saput barak. Kénkén cara léak barak. Dah. Tapi lanjut. Udah, Bang, udah. Ada, joh ngomongné niki lu. Ngomong, boleh, mau ke PJ, mau. Joh ngomongné lagi niki, ampun aja. Nanya dulu. Mula kati dadi raja. Jet, jet. Ya, nak raja sing dadi paricodé, tidak macam-macam. Raja sing dadi paricodé. Kéné pelih, kéné pelih. Apa nang nangis to? Nak ngomong mula kéto. Lo gaé dia mabat paling dua kan, oké? Tobat. Mungkin lo gaé. Angin, Pak. Nangis, lo. Inget, Ci, inget, Ci, pidan. Das cerik-cerik. Oh. Oh, kéné kok inget cang né. Oh, jangan, anu, TV lu tak. Oh, Gusti Ngurah dong ngigel-ngigel. Inget, Ci, pidan, inget. Ceritané pidan, parak kan dané nyén tawang, Ci. Pertama I Dolar, kedua I Dadap. I Dolar ba mati, I Dadap ba mati. Ba mati. Né pidan mati. Alah. Kemu, cak. Adi kemu hitungan cai. Mati, Bang. Hah? Mangkin wénten ngabén gratis, mangkin tarik. Wéh, pidan bilang ya, para si malu. Udah Dadap yo, mati. Dolar, Pétruk, I Pétruk hidup. Kéto, I Bondok ajak I Jebug, udah minit lewat né. I Bondok mati, I Jebug hidup né. Betul, jadi ci ya, kamu mikir ke mati. Nah, tetep ané ngalahin betén mati malu né. Kéné nah. Oké. Mai arisan jani. Arisan apa? Ya pokokné né nyak narik si malu jak panjang. Jak sing nyau. Arisan lemu. Oh, kami, Pak. Baik. Cai narik malu. Oh, iya. Melah kan. Ya. Nul. Dané madué sungkan 8 kurang 1, 7. Wih, lén parfum. Wih, sing ada gini cuma lawannya ke di supermarket. Iya. Ini balsem nih. Wah, karen parfum khas abang-abang tuh. Tunas iki, Dik, tunas iki, Dik. Apa nih? GPU. Dan kayak di umur muncang kan, bedean laki lah. Nénten niki tiang purun ngendahan metu, beda, ben tiang di belakang ngendahan anak agung. Geplok itu bukan jangan. Jadi di kalahnya gedé kan, anak agung sing gedé. Awas, ampura, ampura. Ampura ya kan, tapi tiang manah subakti ngiring ampura, kapan sekali satu minggu di tiang pura. Itu, bungut sing Itu nak ada. Aduh. Ini cara ci, ini cang. Oh. Ci kudu maan gaji dini. Paling ci banget 3 juta. Oh. Cang 5 juta lah. 5 teka. Icéné kan 5 juta. 5 teka. Ya, ci ngajong nang dua. Dua. Wéh, ya. Gelah medal menang kéngkén. Oh. Yén gelah medal kan maksud gelah, gelah, bang, itu gelah. Yén itu nama agung medal, kéngkén mah anu patut nih cai. Kéngkén patut nih. Oh. Oh, iya, tahu cik sama. Waduh, itu pakai subita lah, kéngkén lah. Apa? Patutnya sih mageling lah, punya ide damai. Gending. Oh, soalnya pedampiak banyak gelam kerja. Nah, gending, gending, gending. Oh. Mau satunya. Satu dong mau gending. Oh, gending. Gending apa nih, gending Bali? Gending apa nanti? Gending sing Bali. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan Pasumawang. Nak suruh menggunting. Kemudian di Jalan Sumawang, Bang. Menak drama tidak nonton di jalan. Ketemu di jalan Jenderal Sudirman. Oh, oh. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang lama sedalam laut, laut meluap, mati onyangan. Mati, mati orang ci. Rén sing laut meluap, rén bawa mati di Pekan Badung, tawang ci. Iya, kan? Banjir. Kalau yang laut meluas, onyang mati nak. Apa gitu? Mara neked dini kadang cang nak eluh di jembatan Kelungsan nih. Apa? Misi tulisan. Apa? Perawan longsor. Perawan. Jatuh cinta, ayo tata. Satu, ayo dua, ngaji, ayo jina, bohong, ayo lo. Lo ngangsem mata yo mat, mata sero, rokok kretek, tekor bubuk. Enggak, maksudnya dia siap. Berarti dua kecang magendengan ki siap. Melang ke tekor, tekor bubuk. Dan benar itu. Gadis baju kuning. Sungguh cantik wajahmu. Diam-diam di hatiku jatuh cinta kepada dirimu. Hai, ini yang baju putih. Nah, ini yang baju putih ini tawang ci uli ja nih. Uli ja. Sing uli Kliki. Uli ja. Uli bandara. Buat muntuk uli bandara Ngurah Rai nih. Ini maksudnya. Betuban. Ada. Rambut hijau ubah juga. Rambut. Boleh. Sebungkus rambut. Benar ya diubah tuh. Aku sadar sudah tuban. Jadi konser lah. Apa nih? Pokoknya ada aja gendingan. Woi. No. Nah, yang sih mulai dua gending. Jam 12 maksud, Rama. Apa yang gending, Bu? Gelah nak ngangsang ning ayah mai, boleh dikuan gelem. Dong, angan Gusti Ngurah sungkan niki. Gila. Sing besulak ati ke Sumado. Nggih. Tapi sing ada ya dini. Sing ada ya dini. Sing ada ke puri lan. Nggih, mangkin mangga presiden. Temu tak ibu lah. Betul. Ngiring. Oke, oke. Pengingat pun ramai. Apa nih? Sing jadelen mula sangkan wicaksana, wikan Ida Nerapati. Ras asa pagelaran jangan aku. Maka luwih rasa brata, Pancasiti Dameng Prabu, sila sasanane suba kakamel manida. Ngene malu. Demengan kadi jani, i dewek pang sida kaget. Dul. Gas pengerupuk né gasné dikeliki ogoh-ogohé petunjel. Tapi nu ada ogoh-ogoh. Gusti Patih nih. Sing main-main. Sing orang si Gusti Patih. Nih. Gasné di Bukit Batu tawang ci, ya kan? Benesa nih. Benar boleh. Bukit Batu Benesa. Begitu gasné tawang ci. Apa? Kita mau balik-balik TV. Baik. Kalian pengang nih. Wih, gasné tepuk di Facebook. Udah jadi profesor nih. Aduh. Segitu nih. Oh, jauh, jauh. Lu hidup. Oh, iya, korek ae. Nah, ya. Bisa tak kuri. Saya bakal ngatur selamat kabeh. Selamat. Selamat, Pak Profesor. Aduh. Wah. Oke, itu pada ini misi ngenang-ngenang. Nyek saksi apa? Yang milu pada pasar. Makan milu dia. Mau kita mudian, eh? Makan alenya, kemudian angkat-angkat, tinggal Masih samuk, yang masih kan ngomong masih samuk. Samuk apa? Ini kok bisa samuk, Ken? Samuk apa, Muk? Di ketagihan misi samuk, samuk apa? Nul, nul. Kemudian misi kengkeng ketagihan. Biar bohong. Nah, maksud tiangé ngoré ni krungu. Kan Gusti Patih ngoré menu samuk. Yén dot samuk, Mas, apa ngoré menu samuk? Samuk apa? Nggih. Yén pun lantas saya apa nama? Wah, yén pun. Dan tawang. Yén pun api. Dikeliki gasné kuangan kéné gas mau pada. Kuangan penyu. Apa? Penyu. Ya, ya, ya. Maaf, Pak Prof. Sing yang moro yang tanya Gusti Patih, itu yang sering ngiring tuh, kapan itu yang pura-pura. Ini, ya. Saya udah tua, parakan saya. Nggih. Jadi semester 2, Ci. Titiang ampun semester 2. Semester 2. Lulusannya tiang. Tangguhan, nah, semester 20, tamat, nah. Yang gini-gini ngaran moh basang. Bener. Pesan sing lulus sama. Nah, nika sampun titiang wau ngiring minakadi Ida Dwagung Putra kawéntenan mangkin jagi mapikayun ngrereh. Apa? Rabi, ngrereh rabi. Inggih nika sampun. Yén sampun nika terus. Terus. Apa kuangan? Paman. Rasa ayu kaget pisan yen saged. Nanging paman itu masih yen buat ngajeng paman itu saksi. Ada menjadi kawan yang mula. Makawin jagan gelah. Kerta raharja upayan. Sing sangkaning paman masih bisa ngabdi ning gelah paman. Paman. Apa mangkin? Tuan ini kula negang kawin gelah. Nyingakin barang banyak kelangan pada sepuluh ngaturan waktu. Sing wonten yen saja gerak serahi ngeras titipan. Makawinan saja gerak. Gumanti madaging kami baos Cokor Déwa. Becik jagat Cokor Déwa kabaos kami mangkin sangkaning nuna kawula kalawan Gustiné. Pangapit, pangapit sumuya baktiné Cokor Déwa. Tan wénten sané wénten. Nilai pepayah. Rasa-rasa ring pewayangan Cokor Déwa, ipun wénten ulun langkung. Yén kami asapunika sampun kabaos kerja, raharja, dirgayusa, Dumadak saja begitu. Bangsing yang ada banyak kurang. Jadi aku gelang polisi. Apa bekas jadi paman? Yang kuat kejertang jagat sing salah. Ane pilih membuat bakal rasa gelang. Sing jadi paman kaden dia sebenarnya. Gelah suba ngangsana. Doning sing tawang kadi ati-ati milih kadang. Gelah-gelah putra. Sinunggal kupe jeneng angkara pati. Yen balik diusan ya suku anak pengantin sing kontak. Pemuda dari yang jani ya sing kita. Ane bakal nampi ya. Yén kabiasané mabuat daging kayunan kepedul, daging mati pacang musrah ring anak kepedul. Mangda majanten ngiring kawan tan sairing, dini becik anak mangda cantik. Itu sebab. Yang sapunika titiang kagem melah ida dong. Terus. Cening bagus akan pati Déwa. Akéné masih mungkin pengaturan bakti sing mamartani. Kalau jani mara petani. Kalau ada tuh aja tuh, anjir, mau. Yang berangkat matajen dong kan nih. Hah? Sing lunak tangan Déwané, Déwa malah petani. Dong yang kéné Déwa ngapalaksana sing lunak hatiné. Ayo, niku lah kéngkén. Bé, pabalik. Kadén suka pengen pengen ibu ngidih HP ni Déwa. Aliang ibu calon mantu nih. Pada nyeledi ini ibu nih. Calon mantu. Nah. Bu. Hah? Mana kan merilah calon mantu. Tenang, ibu mau demam kayak Paman Agung. Kalau iya, 2000. Dwagung sampun matur kami sapunika. Sisu atur Cokor Déwa, yén kantos raris banyak suning makasami akadi sapunika pikayun Cokor Déwa, sapunapi pakrini panyakit. Daging pisan Cokor Déwa pacang kesusahan. Karyané dumun ngerah calon rabi sapunika Dwagung. Ngerah calon raja. Inggih, Dwagung. Yén tiang dadi raja, raja uyang-uyang kena ente panjang, Bu. Ya, tadi Déwa uyang-uyang. Kajian kengken raga kene. Mamitang lugra titiang matur ring Cokor Déwa. Mas Cokor Déwa ring puri swadharma mati pacang ngerti ngiring adi kayune dana klise pacang ngerti yang pripun. Nggih, nggih. Dadene Déwa lakar ngisini sengkel kaya ibu. Nggih. Kalau kene, titiang magi nemun, boleh titiang lali. Itu memang anu tiang maksudnya budal. Tidak lakar lali. Nggih. Urusan masih sayang kepada waring dia ring pasar, ring pencilan urusan. Pengentan tiang pamit ibu melali dia enak. Yang ngiring. Ini nawang Paman Agung ngejaro, yo. Pamit, pamit. Sampun puput bebaosan kepada Déwa, ngiring ke puri, anak-anak ke puri, mana? Terus? Sudah berat. Ya. Lengkap. Ada apa, ada apa? Sedang kecil tu. Udah ada nyonya tu, Pak. Dia lah nyonya. Eh, eh, main lah. Saya tonyo. Adi celepuk. Ni tonyo. Ni nyonyo. Aduh. Oh, ni. Beli je tahu amul kengken cara bonsai. Tahu ni ya bonsai. Bongkok sada enek. Sing kengken bonsai. Ada lagi. Ngacak, ya, sih. Tapi, tapi tu. Ngacak, emang banyak, iya. Anu. Jeneng ni. Ada nak tawang, tawang nak batu. Batu apa? Bajang tua. Keng. Bajang tua, mara umur 17. 17 apa 71 nih, Bang? Ini milu, ini milu nih, gua ketuban. Nak ilu nak kan aja, gek. Mudah-mudahan. Nirgamayang ragan ati wi. Siapa yang, Pak? Wah. Weh, ini cek ketek. Yang lawak, iya, lawak, sing tawang, ya. Weh, weh, ira sing tawang, do, do, lagi. Muruk. Ari tunjung di pasih. Pasih tunjung. Nirgamayang sakati tunjung ring tlagané. Mangké kita mahindoya ané dalem. Duking sekala muni. Makita ngempok kéngkénan awet daya. Kéngkén resep jawabané? Ini nak sing tunjung beru. Tunjung apa? Tunjung klau. Rawadan, gana. Wada, wada, kan, jangan begitu, wada. Beru nak jadi tunjung klau. Tunjung klau. Iki wau tunjung putih. Itu nama. Putih, putih, putih. Putih, putih. Iya. Benar, benar, benar. Dini, dini. Yot. Mai dini negati samping beli. Adi jagat mesti watang beli. Nirgamayang ati sakati gedang. Nada kedung. Boleh nyalukin tuh. Nada kedung. Dong kedung. Itu celana nak muani, saluk ni. Kalau nak lu, saluk. Kan namanya celana lu, dia manusia. Aku buat main SMS. SMS, SMS. Awang-awang kan memunyi. Tolak, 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 tolak. Niki napi ukuran kan? Sing, tak lesen. Ngilah bagian ngilah. Nyén ngelah susuné nyangké. Nyén ngelah muné nyambang. Alam-alam sekadi angin rujak. Sentul. Napi, napi niku? Alam-alam sekadi angin rujak. Mentel. Déréng wana ratu titiang gelisah ngilu, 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 ngilu. Wah, mencret. Nih, ini kan ego lah nyeroyan. Cétang, cétang mending wis sigok-sigok gitu. Adi, sang ngejegég Déwa, nganten ya. 7 poin jero. Menawi jeroné paling niki mriki napi punapi? Adi paling, yén paling kepalung dah aku. Saja. Oh, jadi nganten. Hah? Nanti kok nanti jangan sampai benten meluwenan, tiang turun, tiang tuang. Mbak, belum penyuang pici-pici. Yén ampun wénten nak istri, ding margi yén bok sareng kalih bok pasti ten wénten nak noé. Ilang. Jak cutet ke ambil. Tandane nenten pati kacur yuki titiang maksud. Sapa sira dadosne? Iya. Yén titiang wénten mriki ring tengahing wana. Mau balik ke ori, Déwa. Niki wénten lubak ngiring sareng kalih jero. Wah. Uli anci bajak dua ni jelék. Yang di kang lubak, ada lubak. Wéh, beli siti adeleng, tuah angkara pati, uling jagat pejarakan. Niki Agung titiang. Angkara pati. Angkara pati. Inang sugih beli pejarakan. Dadosne, mabeli titiang. Tuh, kemudian Déwa ben misi kéto. Beli, ya, beli titiang, titiang, titiang sira. Iya, no? Oh, ingat, Bli. Yén sing pelih Déwa Yan Sri uling di anu, uling di Payangan. Yan Sri. Iya. Sing Yan Sri. Iya, apa itu? Ya, Yan Sri. Ih, titiang uning, beli sira ring jagat pejarakan luih enak. Pasungkung beli rika ka bunging kaagungan beline. Sakémawon, dados mriki kantos beli rereh rabi utuk beli tan polih, tan mresidang dengan kasugihan beli rereh rabi tan laku beli rika ring panegara. Wéh. Itu benar-benar beli ngidih kapin ragan Déwa dadi kéto pasal Déwa dadi. Nyén Déwa kok ngilang ini. Néwa widang jagat beli benar ini. Jedok, jedok. Reragan niki lho, bukan tiang tentang begitu. Oh, gitu. Nah, itu betul. Dul, aku bakat, Dul. Adi gedé pasangé, Dul. Wéh. Adi pelih cang né. Adi ondél-ondél makan cang. Mau gebek-gebek kan salah kan alangan. Sapa sira niki? Betul, kali ini beli apa pati beli. Batu kuning. Aduh, Déwa Tuna Siaga di pelengan jani. Ini kan pun ada video nih. Dados tanpa samangdana. Sapa sira jerone? Nggih. Jero nembane kori. Tawang katiang angkasa nak lone. Nak ulian kenken. Ulian dia sing nyak. Ya. Ulian sing nyak perkosa. Yen pun nyak kan sing perkosa. Jaga aluh keto musuhang raos. Pas. Yen aliang di pailek. Benehne raga pinaka anak muani. Kertas malunya sejatine ne. Ini pang pun nawang. Ne yadi dia Adnya Suari, li di dapura, ne somah ya ne, Raden Perdana Putra, ane nguwit uli kauripan. Nggih. Oh, memang. Apa dari somah? Yé. Somah gak tahu gitu loh. Ini jelema tengah buah ajak nyatu. Somah ne somah. Somah. Ya. Somah. Pengalir tuh somah. Tuh somah dah. Di pelangan jani, dia malu ulah aluh, dia penyangkutin anak eluk ne. Sokonen wakil akan ngakap ibu pertiwi. Nen malu. Oh, kita nggak sini ya? Bener. Baik, ulun deh antos wakil ibu. Apa tuh? Lawan orang. Antos wakil orang. Gawat. Yén mula saja koking satria mautama, lan jani parbuktian. Nah, lautang. Nah. Nggih, Paman Agung. Agung. Sesuunan titiang saking jagat Kauripan. Yén sing madaya, gelah. Sing bagus. Titiang. Sané uning, ibu sing nawang, I Déwa ada dini. Tunan kemudian tadi cek itu aja adik ini. Nah, apa nih? Bu. Hah? Gimana kamu? Iya, misalnya Déwa ini tahu apa nih? Iya, belanjaan di koran ini. Aduh. Ampura, Mé. Ampura. Ampura. Sing nyongko. Mangkin, mangkin. Dados nadaksara tan maha saputra Déwa, saged sampun mriki ring jagat Punarakan. Nadaksara pangrauh menawi wénten pabuat, napi wénten puja karya. Ija pajalané Déwa. Nggih. Daging nawakan matur sujud tiang Ratu Ibu Agung. Nah, kita masih paman. Di pelengan jani gelah sing masih lakar maboya kegiat paman. Mapan gelah sing ada lakar matur piuning ring gelah. Awanan gelah ada dini. Di jagat Ida Hyang Lingsir. Gelah kasengkalan paman. Gumanti madaging. Sengkala sapunapi, Unteng gumanti titiang nyarengin Adi Diah Agneswari. Pedek tangkil ring ajung wang titiang ring dapura. Mawastu ring telengan wana tan pasamandana angin nglinus dados titiang pasad ring Adi. Nih, ayo di mana lakar tangkil kena pedang. Inggih, gumanti madaging Ibu Agung. Ya, nak ketiga kali. Mat, tangkil ento. Duaning Ida Hyang Lingsir, ajung wang titiang, jagi ngawéntenang karya agung, titiang sareng Adi. Mangda prasida nyaksiang tur ngrastitiang karya punika. Mara masih. Ibu nak mana masih? Inggih. Sudah becik pisan. Ya. Kémaon rahinané bénjang patut mungkin mriku ka jagat to. Yén pinih angkat atur titiang, iriki dumun pada masandekan, marerepan pisan awengi. Mapan ibu nak lakar temu masih. Jani mapan sama. Ini cuma Ring ramengan kadi mangkin, titiang suksma dahat ring kawéntenan ibu, micayang galah, mangda titiang dinten masandekan dinten sarahina. Duaning puniki wénten somahan titiang. Nang Déwa matur masih adi. Jagat pajarakan dalar duén Cokor Déwa. Yén kantos Cokor Déwa pramangkin lunga mrika jagat titiang kang di tengah. Ibu sing ratongos, artiné sing kena paman. Inggih. Né suba tengahing latri, I Déwa kalintang kaleson. Né mumpung Ida nak lingsir, rahina binian, lan bareng-bareng I Déwa mamargi ngiring Ida nak lingsir. Masanakan puniki. Hah? Ada apa malu? Ida patut Ida melilit. Ada apa malu? Ngiring-ngiring beli, titiang ngiring di kapurian. Urusan apa? Eh, kau ni datang kau, di badan kusut tiang. Ampun wénten badan céléng ini kosong. Kénkén palaksanan reraman yang hidup kita. Pejah panglingsir pejalan kesangkan, panglingsir urip punika. Kayun pada orang sampai pacang mapulih-pulih. Yén to ané nak suba kapikayun ané jani. Kayun gelah. Gelah suba makelid. Ketinggalan pangaku. Jeg pramangkin makipek baosan Cokor Déwa. Maosan raris indik Cokor Déwa sampun balu, sampun sampian. Nah. Wénten yén pacang ngelah rabi malih. Nah. Nésan. Nang gelah lah, kok cari-cari, kok urusan sing kepriye. Kenapa, Paman? Kénkén buka kadi rasa tanah itu, Paman. Sangkaning sué, 20 warsa ring agaman titiang. Nah. Pangkat nénten pentasin toya, ngantos engkat sapunika. Nah. Kayun Déwa pacang mati Ratoya. Paman. Kemudian dari blok itu dari Paman matur. Yang kayun gelah, Paman. Dados rasa pacang ngelah pinaka. Nah. Awas, Déwa. Sira pacang ngarsayang, wénten pasemetonan, wénten panjak sané-sané ning Cokor Déwa. Manggiang titiang mati salon. Kemudian joh pesan ngalih panjak pidahan. Ini nak suba ada. Sampun wénten niki. Ada. Sida kali sané-sané. Ané dot goreng berapa mah? Pang Gedé. Pang Siteng. Bokné sané putih. Ané ketusan dot ing. Mangda gedé ipun. Siteng. Benar. Bokipun Siteng. Oh. Aduh, ini kan ini sing kéngkén. Wah, Bu. Hah? Kantun tambah ngantuk titiang manahan, wah. Dadi kéto? Ila yang seleh, wah. Dadi pelaksan dadi makan. Malah titiang tadi paksi ngadang ibu dan patut titiang patut sapunika. Dadi sing patut? Yén suba gelah arsa, kemudian sing. Dados, Kordéwa arsa ring titiang sapunika. Kenapa makan lembu? Ah, kayun. gelah sing ada pati. Yén di pét pradé ada masa. Kali penakat tu. Kéngkén dia mirip. Laksananya. Penakat kurang jangan atau ngelet. Tios kadi manten yén sumada yén ibu sampun ngadon katon pun sampun modern. Yén titiang pantun uleg petani dua pun sampun ngadon tenaga kayu yén modern. Tenaga dulu. Bosan sebenarnya demen yang lain to Mang Lumbek kadi rasa aduh paman. Tenaga sané butuh kayu. Yang tua kadi Mang Lumbek. Aduh, paman. Nah, tadinya tuh. Ih, kok tadi belok itu tadi. Tak gigi satu, ces, gitu, suba. Gigi satu? Nah. Yes. Nah. Loh, yén sampun iku srek antuk titiang ngarga daging kayun pada waktu paman dua. Kok pada waktu dan titiang. Ngiring sané mangkin Déwa Agung. Prabu Ngu. Prabu Ngalu tuh. Itu mau? Udah, mau? Ngiring ginjal. Iya. Eh, Agung. Patoyan. Nyén gelah, nyén kamar. Cek sepan. Iki. Titiang ngiring pada indah titiang adi bodoh. Sajeroning ngerap sané kuasan kemenang saling nyudan riyin Déwa Agung. Titiang wantah nyukjukin kayun pada. Napi kantun tambah napi ten kadi sapunika kayun titiang. Nah. Anu ngundang yang ngerasik ya, ya. Buka raos gelah inusan. Kadi dongsan kayang gelah makan mau kulit. Ada buka kauripané di ditu. Aduh, kauripané sampun mriki rumasa. Tuh. Bulan sampun wénten tadi. Nah. Ingat kepada dados, dados. Nah. Dados saté goréng. Dadosan suba kayang gelah. Terus. Jadi. Lamun kan paman siaga yang kéngkén patut nih. Sai Agung Koripan. Dadi malah kenal nah. Maan ci numpang dini, maan ci masandekan dini waé. Né mula bakal gaén waké. Nah, mungkin kawisésan cainé, awak nu makupuk cekuh, nu belék masuk aban cainé, cutet pragat, makin itu kan, pragat, pragat. Nesa, kantosan. Eh, kauripan. Awas. Kéngkén kadén cai keneh makin. Nih, seneng bagus si Déwa. Tuh, gimana Déwa lagi jam matangi? Titiang Ibu Agung, wénten napi? Ah, sing, I Déwa tadi matangi. Tadi sing sira. Ibu. Nah. Nembé titiang wénten ring jagat Ibu. Yén rerehang titiang ring sajeroning pamargi, kalintang kaleseng. Sapatutnyané becik san sirep titiang. Sakémaon puniki dados mabalik. Lan sida titiang mrerepen ring purun Ibu. Mangké titiang mataken ring Ibu. Minab tenut jagat duéné. Asik. Ibu jagat Ibu banget. Namun video ada Ibu. Inggih, inggih. Ah, nah, ada aja masih kayun ibu bakal raos ajak Déwa nih. Mangkana Déwa nawang mungkin ibu nak sungkan. Mangkin dumun. Ibu puniki sungkan. Ibu sungkan. Dados titiang uning. Ibu sungkan. Dados titiang uning indik sungkan ibu. Nah, nih sih. Balian kudang balian kadang sida. Sing sida nyegarang anak. Ibu nak manipi. Mangkin dumun. Dados titiang uning indik kembangan ibu. Oh, sing. Wénten napi puniki? Sing, kéné nih. Ibu manipi. Ané ngidang nyegarang ibu sing ada nih. Dadosné sampun wénten sané jagi mapica tamba ring ibu. Nah. Yén kénten becik pisan. Ah, kéto, Bang. Sapasira drika dados titiang uning. Mungkin sing. Nggih. Ngelah itu. Bu. Itu nih. Nang sampunang janggal-janggal mabaos. Tan wénten sira titiang manten ngiring ibu driki. Yén amuniki telanjang ati, durus ibu mabaos. Ané ngidang ngemang ibu ubat itu sing jaganya. Wah, ragané déwa nih. Kénten. Bu. Anak sida déwa nih sing. Kénten ibu nih. Dados benjosan daging nyempernan ibuné punika. Minab ibu sampun pawikan. Titiang nénten nanang dumadi ngamargiang sané kaucap mata tamas. Dados titiang kasengguh sida pacang mapica tamba ring ibu. Sing kéto. Nggih. Tamba to jeg sing sekata marupa. Nangis, sing. Tamba to nak mula tuah Déwa ané ngelah, Déwa ané ngabang. Yén suba I Déwa sida lakar ngemang anak ibu ka ibu tamba jeg pesek, rejeki ibu bakal segang nih. Ampura dumun ibu. Dados kémanten titiang. Ibu sampun nyemekenang titiang sané prasida ngaturang tamba. Nak napa I Déwa? Yén dados titiang uning, napi titiang patut mamargi ngrereh punika napi? Oh, sing, sing sanan I Déwa mamargi. Nggih. Jak ubad itu nak masih pada di upadan I Déwané nih. Nih. Dados kaselengahan titiang ibu. Napi malih baos ibu kadi asapunika. Kan kemana titiang? Nah, kénkén malah I Déwa ngubadin ibu sing di meja. Jadi gedong ibu kan? Di gedong ibu, jeg sida kok I Déwa lakar ngemang ibu ubad. Hah? Ini. Alon-alon dumun ibu nglunturan. Ibu sampun lingsir. Titiang sampun belas lemah. Ibu maosang ring gegongan kemanah titiang. Dong tan madaya titiang. Ibu niten titiang mangda sida jenek urip ring purian. Dong mamanah sapuniki ibu. Nén, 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 dong ayo masalah kan. Ibu kadang suba ngorang. Ibu sungkan nih. Ibu nak ngidih ubad Déwa nak bedik bedik. Kan ibu kanggo nih. Monto ya. Mau suba ibu. Kan ibu masih senang. Yén rerehang titiang ring sajeroning pamargi, ibu satmaka guru rupakan titiang. Raris titiang malaksana kadi asapunika, tan sida ampurang titiang ibu. Kéné nani. Ping telu ping pat ibu sebengi deh, ping telu. Dadéné Déwa sing sida lakar ngisén kéngkén kayun ibu nika. Ampurang. Ring tambangan kadi mangkin, boya titiang turun. Nah, buang. Agung, Agung. Kados sasampun niki kawéntenan Ratu. Aman. Titiang sing madaya saja. Né dija ada perah. Iya. Ida nak lingsir tiang ngrerehni pakudan. Aduh. Ya ampun, béda, béda, Ratu. Ya, Neng, Ratu. Ansih titiang mriki beli, titiang sampun beli, beli sampun genah. jani melah pesan sira beli ring déwa. Yén suba kéné lantas mawali ka purian. Saya waktu ini. Alon-alon pang panis saya dia. Tuh, yang sing.